di pertanyaan bornginon ima na tersurat di 2 Timotius 4 mamuka sian ayat sada saha tuaya dohot namate huhati dakon nang hapataronna nang harajaonna. Aina Roma tikina dang tartahakala di si poda natikosi alai mangihuton hisap-hisap sadiri ma alapon nasida pangajari na pagyok ko pinggol nasida alai yang goho sadok unang mabuk roham tau manajati radoti natama ulau ni parbarita nau
Maret de Mahita. Di bata Jahuba na usobahami di bagasan Jesus Kristus. Huhamalateo kami masudi dengan di basam. Naung sahat tub hami ganup. Na punguna yang dison di bagas joromon. Rapdot akarwasmu na madohoti live streaming ni pertanyaan non di bagas nasida. Na nuluhon ni padita nami padita siturus Tuhan. Pasu-pasu ma las ni rohanami. Parpunguan nami asa las rohanami Tuhan paitu dingga di basam dia ke ari dingulu nami naneng sibulusan nami tutiki naneng ro asa marcitu tu hami martu hakoko gomos mangulu to di marduasa hatam asa toktong hami ingot dia kapodam nang hatam na hutangi hok kami satokin nari san naposomi asa paurat toni di bagasan ngulu nami margugu hami mangalo nasa hisap-hisap ni daing nami mamasu-masu mahot di huriam hakabipi Cibuburon parhalado ruas do sudi aka libat di bagasan huriam hakabipi Cibuburon dan uluhon ni uluan ni hurai nami asa ganup aka kegiatan-kegiatan nanaing patupaw nami tutikin naneng ro di malam puji-pujian di hari Jumat do di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 pesta puncak neng marpesta kami Tuhan huhu neng papungudana neng huhalasok kami tahun oikumen inklusif HKBP ulang tahun dohot gotilon ni huriam asa mar situtu hami patupahoni di pargugoy hoa ka panitia naung makalujahon na sa launon asa sada hami rabdo nasida lau mamikiri nariko di tonga-tonga ni huriam atong lehom maar na tiur na dinggan di aka ulaon na husakapi hami na yung patupahon nami tutiki na nengro asa sonang sohari birbuan hami aka ruas mon majoho mamujiho huhut laho pasangap ko Tuhan diganup akaulaw ni marsangap ho Tuhan marhiting gulmi ningulo nami pasu-pasu hami urupi hami akaruas ni huriam na met na magudang sa ito na matua sudi tahe na makaholongi huriamon asa hipuro hanami law mamuji ho Tuhan saya jari mahami marhiti todim asa ganup tiki tautong hingot hami ho asa toktong hubulusami aka partikiani sudi aka ulaw nami sakap nami nang akatahin nami pe ko Bartolomeo ni Ruham pasu-pasu nang ruasmu na di bagasan habot ni roha asa lehonomu apul-apul Tuhan dia kana gale pargugoy na sida dia kana marsahi Tuhan di bagasan obason huingot hami amang ahu Tagalung inang borus sihiti sedang pemulihan di bagas nasida amang Indra Erikson Gultom na dirawat di RSCM Jakarta inang Nyonya Hutagaol borus Sinaga dirawat di rumah sakit Eka Hospital Britney Ronauli buru panggabian manang panggabian na pemulihan di rumah
inang segian boruma tondang, pemulihan di rumah. Dot yanakon ni Huriam, Peter, Munti, na sedang pemulihan di bagasna. Ra adong do piakat todong nami, ruas ni Huriam na marsahit di obason. Hubuah kami manasida turupamu Tuhan. Tabbani naung huhataho kami di tangyang pangodianon. Asa jamaw mo pamatang nasida. Di pasu-pasu akau bakna. Malum nasida ditikina. Jala sonang nasida madalani. Menikmati ngulu nasida di hai pasoni. Bui nasida memuji ho Tuhan. Bain las rohanami. Toktong di bagasan ngulu nami. Asa terbaik kami lomoni roham. Ajari hami Tuhan. Molutung adong akar wasimuni Huriam. Na marlas ni roha. Naung do nanaing marlas ni roha. Ingot, paingot hami. Nasya kodo las ni rohai. Asa hubuji hami ho. Na mangalehon las ni roha di hami bi. Diragam ni las ni roha. Na nilehon bi di hami. Pasu-pasu hami. Sato kinari na ing tanyahonon nami mahatam. Na pinatolhas ni naposom. Uluan nami padita siturus. Aliamang pasada rohado pikiran nami. Patikos si pareon nami. Tumangihon hatami na pinatolas na posom. Jala parsahalay na sida. Asa ho Bartolo menurham salutna di hataon na sida. Nanang jalaon nami. Jala huhanguluho kami di ngulu nami. Ali Tuhan ingot ami diaka todong nami, keluarga nami, naholang siya kami, manang di dia pinasida maringanan. Molotong di bagasan marsak arsak nasida, urupi nasida Tuhan, diaka pikiran nasida, asa margugo nasida Tuhan, lo mambujiho. Hubak kami mapamarita nami di Indonesia on, tarlumobi di naneng pilkada, laos pelantikan presiden dan wakil presiden nanaing manguluho kami. Papos rohanami Tuhan. Molotungpe dang hupilit kami nasida. Alai sisa datangyang duhami. Do sudi masyarakat di Indonesia on. Pasahaton nasida tuho. Asa tirwammu marhiri tordim nasida. Parsa alammu. Laho manguluhon bangso Indonesia on. Ho Bartolo meniroham. Asa gabi Indonesia na makmur doh na sejahtera hami. Tarlumobi jupang di hami kebebasan beragama. Lau mamuji ho Tuhan. Atong dia kadungan nami naso tarberraw di bagasan obason. Manang di dia nasida. Diganuk akaulaw na. Sariho kami. Parohay ngulu nami Tuhan. Arian do borngin. Sadiho mahami borginon. Asiruham. Sesama dosa nami. Mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami. Hupasat hami tangyang namion. Amen. Tapuji Tuhata marhiti ede na pinasahat ni Wik Sapulsada. Laos diuluti menon Wik opat.
Maret de Mahita. Asini roha madi hamu dohot dame, sia Tuhan de bata mata, dohot sia nanak nga Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha porseaon, hatan itu hata, turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata, di partangyangat bornginon, imana tersurat di buku 2 Musa biduopat mamuka maisian ayat 10 sahatu 10 pitu 2 Musa 4 ayat 10 sahatu 10 pitu tapai hutihu madibagasar rohat tabi alai ninna si Musa matu Jahoba ia le Tuhaku yang guau dang jolma parhata au nang ola ninatuari nang ola ninatuari sada nang ola ni dung makatai ho doho naposom ai do go pamangaku jala halang dilaku dungini na Jahoba matu ibana tungi se mamabai marpamangat jolmai tungi se mabai nangungu manang nanengel manang na marnida manang na mapitung daau do Jahoba do ope lao maho hudongani pe pamangami hupoda hope tuho sido honomu dungini nasi Musa muse ia le Tuhan wasuru mamanangise lomoni roham jadi tarima situtu ma Jahoba mida si Musa di dokma dadi sido siaron hahami margalepi hubotodo padei bana makatai ida mahuhut ipe ruar ibana maju pakoko ia dukodida las marohana di bagasan dungi pakulingi maibana jala tuturhon akka hata itu pamanganna hudongani pe pamangammu doho pamanganna hupodaho petuho si baheno muna ibana pesikakmu madok tu bangsoi ibana hira pamangammu jalaho hira de batana tio madohot tu koton
di bagasat tangamu hite-hitem mabain akatadaimu se ido sahana. Hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di partangyangat tabor nginon. Turpuk taon manaringoti taringot tu pajouon doho parsuruon ni debata di simusa gabe sahalak ula-ulana gabe sahalak naposo ni debata si suruon ni debata madapot raja Parao raja ni Mesir mangido asa di paruar bangsa Israel siap parhatobana Mesir suku-sukun aha huruana masa tu bangsa Israel hamua kadongan songon nataboto najolo heado bangsa Israel bangsa na pinili ni debata gabe bangsa na jala anaknya di parhatoban leleng 430 tahun di parhatobana Mesir. Heado bangsa Israel na jolo di parhatoban leleng 430 tahun di parhatobana Mesir. Sa leleng na 430 tahun ni nunga-tunga palahacit madate maheu pakilalaan ni bangsa Israel. Di situasi na songonima di 2 Musa 3 ayat sia dohot 10 di dok debata tu si Musa ope idama nunga sahat tuau anggu hanggu ni bangsoku nunga huida pangarupaon nabinain ni Mesir tu bangsoku Israel ope lao maho husuru maho lao madapot raja Parao asa di paruar bangsa Israel siap parhatobana Mesir. Napaduahon tongo marhua si Musa ubay disuruh debata ibana. Hamuna kadonga saha porsiaon najolo ditikki dipilit di jauh debata si Musa gabe ula-ulana gabe si suruonna tongon marmaha biru-biru do si Musa ima biru-biru ni si matuana na margoar si Jakobus imada atar songon na rame do dihatai di huriat tahun Jetro ate si Jetro ima sahala malim di Midian jadi si Musa ma marmahan biru-biru ni si Jetro dina sahali ditikki marmahas si Musa diberek si Musa tarbakar raba-raba sapurguk alai sa di parrohon ibana dangolo sudah raba-raba na matutungi naing di pajono ibana hape toradok suara siar raba-raba na matutungi jo Musa unak pajonok tuson bukama si patum siapa mi ai tanon abadia do tanon audo debatam yo pum siabarham sisak dohot si Jakob ope idama nunga sahat wau anggu hangguk ni bangsa Israel bangsoki ope borhak maho lao maho pabuahot tu raja Parao asa di paruar bangsoku bangsa Israel siap parhatobana Mesir ima barita namasa di julu ni turpuhon jala ima barita pajouon pamilito ni debata tu si Musa gabi ula-ulana gabi naposona hamuna kadongan nuaing diturpuk taon songo dia maalus songo dia marespon ni si Musa tu hata parsuruon na pinasaha ni debata tibana hamuna kadongan saha porsiaon diturpuhon 2 hari ditolak 2 hari dijua 2 hari dangolo si Musa mangoloi hata parsuruon na pinasahan ni debata na padua na parjolo na kidiaya 10 di doksonon ia le Tuhan yang gua orang jolma perhata nang olak ni natuari dogo pamangaku jala halang dilaku ima pajuaon na parjolo
dipasahat si Musa mangalusi parsuruan na pinasahat ni Debata. Napadua ho dia ya 10 tolu, ia le Tuhan, ua suruh memanangi Selomon roham, lapatan na majua si Musa di hata parsuruan na pinasahat ni Debata tu ibana. Hamuna kadongan mangihuton ahli na malon ibuku Bibil taon ditulak dijua si Musa hata parsuruan ni Debata adok tulu alasan. Parjolo sahali dijua si Musa hata parsuruan ni Debata ima patuluhon betul-betul naborat namaolo mangulahon pamiliton parsuruan ni Debata. Ulau namaolo ulau parhalado godak kata hata godang icah-icak godang arsak parukilon nagabi si taonon ni namangulahon hata ni Debata. Ido na parjolo sahali nanida di si Musa ubay majua ibana di hata parsuruan na pinasahat ni Debata. Bora ulau na pinasahat ni Debata godang tantangan godang masalah na naik sedopan lau mangulahon parsuruan ni Debata. Sahatu sonaria kamanginang namaol bora doulau niak kana mangulahon hata parsuruan na pinasahat ni Debata. Na paduahon dijua si Musa hata parsuruan ni Debata ima patuluhon ditadaibana hagaleonna halak nagale halak naoto do si Musa sadar roibana dang mampu ibana mangulaho parsuruoni alani ditolak ibana dijua ibana hata parsuruon na pinasahat ni Debata didong ibana diturpuk taon halang pamangaku dog pamangaku dakku boto makatai sadari bana di hauton di hagaleonna ala sadari bana serep rohana ditadai bana dirina halak naoto halak naso mampu macai arga dia dopan ni Debata argado dia dopan ni Debata halak na betul-betul manada dirina halak na toruk halak na serepi bana alani do asa ditoruso Debata parsuruon na tibanai jala memang ikonido alus nasitong contohna kamanginang moloi patu papa milito calo situa sudido majuate au nang majua adakku boto dobi sudei patudu hosere miroha au cugari adok calo situa ba memang gai konau nama nasuman ai sebe hurango suau gijang ngiroha di ibolo kotu hatta do halak nasongoni dan dipakai tu hattai alai si Musa ala serep rohana ditadaibana halak naoto ibana ala ni arga dia do pani Debata dipakai Debata do nang halak naoto gabi ula ni Debata dakolan na pister alai naoto pe di parar Debata gabi ula na patoluhon alasan ni si Musa ubay dijua ibana hata parsuruan na pinasahat ni Debata tibana takas dingo tibana akka parulan na sigano pari di boto ibana songo dia pangalahona na baru do pedijolo ni turpuhon satabia kamanginang dibunuh ibana halak Mesir dibunuh si Musa halak Mesir tutu dibunuh ibana halak Mesir na dibunuh halak Mesir do halak Israel alani mabiar ibana madapotor raja parao raja ni halak Mesiri ai dingotibana na baru pe dibunuh ibana halak Mesiri hamuna kadongan ima hata pajuaon ima hata manolak si Musa tu hata parsuruan na pinasahat ni Debata alani diturpuk taon hata ni Debata tu si Musa mangalusi alus ni si Musai parjolo sahali dia 10 sada audo Jahoba audo mabain marpamangan audo mabain ngungu audo mabain nengel audo marnida lapatanna saguru diaudo sude ido nanang dohonon itu hatta tu alus ni si Musai saguru diaudo sude audo mabai mampu audo mabai songonon alani guru diaudo unang dok dang barani ho unang dok dak tolapo saguru diau audo madongani ho ido nanang dohonon itu hatta
tu si Musa mangalusi hata pajuaon ope lao maho hudongani pe pamangami lapatan na audo mamilito audo manuruho totu audo menjamin keselamatanmu audo memampuhanho di sudia kaulaon na naik sudaumu audo menjamin keselamatan dohok keamanamu saliling mangulaho parsuroki na patuluhon di sido siaron na malo di bada makatai lapatan na sadadalan cara mangulaho parsuruan ni dewata ikko binaon hubungan na dengan dohot akadongan ikko binaon hubungan na dengan diaka dongan lau mangula ulaoni daksai hola sahala ibasa diri alai ko dohot dongan pakeon lau mangulahon hatan itu hata hamuna kadongan anggo si Musa na parjolo dang mangulu ben waeng alai hita na manuaeng dipilih di jauh de bata gabi ula-ula tugas na parjolo di pasahat de bata tu si Musa lau pabuah hotusiaro itu si Raja Parao asa di paharuar bangsa Israel siap perhatobanan Mesir nuaeng di jauh dipilih de bata hita lau mangulahon hata parsuron na pinasahat ni de bata tu hita nagudang kata ni Tuhan siya mulai sekolah minggu hita sahat nuaeng macai godak kata parsuruon na pinasahat ni debata tu hita alani marhite turpuhon disuruh debata hita asabor hatita lau manggulahon pajuwon parsuruon pamiliton na pinasahat ni debata tu hita Apostol Paulus madok sudi do halak Kristen tarjo gabi siti dangini Kristus ula-ula ni Tuhan iro hita salukna dakola parhalaro dakola guru huria dakola padita dakola bibel parau nagabi ula-ula ni Tuhata alai sude halak Kristen tarjo gabi siti dangi tarjo gabi akaparjamita rohita parjamita rohita diaka pangalakata pakatayota sigano pari ikut tadama hita halak Kristen sihuto tuhata tuturak terbaik kita sudah marjamita sial langgatanon alai gabi aka parjamita rohita dia ka lorong-lorong dia ka gang dia ka jalan di tonga-tonga ni aka hutata agabi aka parjamita rohita para raton barita haluaon ikut tadama sian aka pangalakata pamerekta si puji Tuhan si huto tu harta hita tu akati kinanang ro je unang masongon na yahudo di jamita ka kamanginang unang magabi di roko kal parcuma baru mula ho sa pertanyaan sai pitor nang marbere ri pikiri honang main nahalak alai kodoro ni halak ma tadari na tau baru mula sa pertanyaan ai sina kemerjamita labok hatana tabu bigion ikoni mana ado hono ni halak tu kita unang mai dokon nasal baru mula go sa pertanyaan sai holan na marbere ri pikiri ikolas marohani halak molo rohita madda foton ibana holani bereng neng rohita tuane manang ro si papusda na tabu dongana makateon na lasar rohadi bainon malum sahit ikot ado hono ni hala unang mat tuita etata bubar hita nganeng ro pusahan ay naik godara tinggen no bainon ni unang men halak tuita alai gabe akasilas ni roha paluahon arsak paluahon akasahi maita tu akatikina neng ro hita do di jauh tu hata palason paluahon dohok mabuat damai tu portibion alani borhak mahita lau mangului parsuron na pinasahat ni debata borhak mahita lau mangului tugas na pinasahat ni debata tu hita para rato barita haluau ni sudedo hita tarjou martugas lau para rato barita ni tu hata atong borhak mahita unang manulak kita unak tatolak jadi di sermon namanya kamangina ngaonggo dongan manukun dia do tadana aharo muruk ni Tuhan itu halak na sumangului hatani dewata nina bakka nama sai mata bereng atak kamanginang dang dohono battorilo tak Tuhan ido daung daksi dohono niate terus do terpaimei matu hatai dihamumulak ni parjahat itu madiko dalana alaya kana masai mata bereng majua si Jona si Junus di hata parsuruan ni dewata borhatuni nipe alai majua ibana
pamasa makana masai sa pedia pun ibana sa kapal do takanasing lapatan na sogo taduan ro masa do rimas ni dewata masa do humas dewata tua kajol mana semangului parsuruan alani asa unang muru dewata unak tarimas dewata unang dihum dewata hita taului hata parsuruan na pinasaha ni dewata tu sude hita do adok kata parsuruan di pasaha dewata alani borha mahita lau mangulahon madapot to nakaulau nito akatik kinanengro. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banwagijang. Mauliate Tuhan nunga dipakulingi ho kami. Marhite hatam na pinasaha mutisimu sana parjului. Jalai do Tuhaku rajumi hami nakatap Tuhami huriam. Lungowi di partangyangan nami bornginon. Marhite hatami Tuhan di paingot tohami. Marhite hata parsuruomu. Tusimu sana parjului asabor hatibana Tuhan mangulahon hata parsuron na pinasaha mutuhami jalaido Tuhaku rajumi hami nakatap Tuhami bornginon di partangyangan nami bornginon disuruho hami Tuhan asabor hatami lau mangului mangulaho parsuron na pinasaha mutuhami suatu katami itu bagasar roadot pikiran nami asa marura marparbui hatami asa hatami Tuhan nagabegogo nami tukko sulu nami lau mangudu tinggol nami tu akatik kinanengro nak tu akatik kinanengro pe Tuhan toktong ko pesihol rohanami toktong matuhasay pakulingi ngolu nami asa hatami nagabehad ngabatabat di ngolu nami asa unang manibil hami siya dalam munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banwagijang di partangyangan nami borngino Tuhaku buat kami tua dopamu pardalanan dingolu nami dohok keluarga nami asiro hap Tuhan iring-iring togu pardalanan dingolu nami dohok keluarga nami padawa karsak padawa batabat padawa parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay Tuhan akasilas ni rohai akapasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga nami asa toktong las rohanami mamujiho nangakayanakon akapahopu Tuhan nau pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami manang di dia bidan sida maringanan nadau manang najonok siak kami ramoti na sida saluna molo di bagasa parsikola na kaya nakon nami ramoti na sida lawor hado law mulak sa parsikolan na bukkaro hado pikiran na sida asa takas diatusi na sida akaparsejarah na pinasahat ni guruna asarong musailaba na sida na mga lului makalujaho parbinotoani molo na mga luli karejo akayana kon nami asiro hap Tuhan sai patongo matuhan akapar karejoan na ho partuna sidabi asanggia doho marolo polo marlas ni rohan ang nasida mamujiho molo naung dapok karejo pe tabaya kasilas ni rohai asanggia marhite siya ni Tuhan lam di tadana sida asido tolong atok sa hatutangang mereng doto dinami dongani hami Tuhan mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami baik nak kabagas nami Tuhan bagas silas ni roh hadi hami lumobi mamujiho satokin na itu hamula bimahami homa Tuhan madongani hami di perdalanan pada wakabatabat pada parmaran palas rohanami anon boy pajupang dohotakan awawalongi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga ni bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami tabaya kasilas ni rohai asanggia marhitesian ni Tuhan lam hutadahami asidohot tolong jalo matuhan elihilik pangiduan namion marhite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dinamarede hita buku ede 720 laos tapapunguma peliata
mahita mangido di tangiang alea manami na di. Leo ma Tuhan sadari kang luas siapari. Sesama dosa nami sama panasan. Di dosa ni dong namar dosa Tuhan. Gunakan. Kaya na punaraja. Dota rodias. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Holongi rohani de batama. Doho parsaurani to di parbadiama. Nama dongani hamu saluhu na. Amin. Shalom. Selamat malam satu dua. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati. Tama, turun beda. Iya. Pilit asa martabak.